Di hamuna dongan sahutanami, suhut paranak, nang songon i di hamuna suhut parboru. Mauliate ma di Tuhan, di ari na uli ari na denggan, las rohanta di partingkian on. Sai anggiat ma di angkang lam tu sehat nangkang ate. Angkangnami paranak. Halak angkangnami boru Siagian. Parrohahon hamu angka hami sian dongan sahuta. Las roha ma, las ma roham angkang, di naung sahot ianakkonta on sian haposoon, jala hot ma di hatuaon. Buat pengantin, anak kami Alfonso, semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Dan ingat, ini masih awal perjuangan membentuk satu rumah tangga. Jangan dipikirkan yang manis-manis. Mungkin selama ini masih casing yang nampak, ya. Apalagi boru Tampubolon itu namanya siloi. Siloi itu agak suara keras. Jadi tanpa mikrofon juga bisa diimbangi suara kita. Hati-hati. Oleh karena itu saya yakin dan percaya buat anak kami, Alfon, bisa untuk menjadi satu kepala keluarga yang baik. Dan ingat, Alfonso, yang kamu yang paling tua, adik masih ada, Eben, sama adikmu cewek. Ya, mudah-mudahan nanti bisa kalian saling menopang, saling menopang dalam keluarga. Jadi, doa kami dari STM Satahi, semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Nang songon i pe di ho angkang, songon dokkon ni natua-tua dohonon nami, andor halumpang ma ninna togu-togu ni horbo, andor hatiti togu-togu ni lombu. Penggeng saur nandang saur matua ma ho angkang, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, huhut ma pangabing-abing pahompu. Jadi las ma roham angkang, dison hami jongjong sian dongan sahuta STM Satahi. Di las ni roha ni angkang i, nunga be marbagi hita angka las ni roha sian dongan sahuta. Molo tung songon on pe haroro nami angkang, las ma rohamuna. Jala adong huboan hami dison, songon sangkita angka silas ni roha, on ma dokkon na tumpak liat, tumpak liat. Sangkita, jala hita do marahon, jala ingkon tu hita do sahat ni on. Tung songon i pe na hupasungu hami, sititi ma na siompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami on tu hamu angkang. Suhut paranak. Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Jadi pinasahat ma tu BPH. Oh, las sekalian ma hape, amang. Adong STM sian Bona Pasogit, ate. Bona Pasogit do ate, ya, STM Bona Pasogit. Sada ma hami na haroro nami. Shalom. Horas. Jongjong ahu nang dison, ima sian STM Satahi. Alai molo di lambung i nasida, horas ma di laengku Siboea. Na tapaima-ima i nga saut be di bagasan sadari on, ro do hami ima sian STM Simarpinggan na sian Bona Pasogit, jonokhon ni Lobu Tolong Simarpinggan i. Jadi i do huta ni ompunta, ro do hami nantulang, ro do hami abang, sian Sipahutar, laho mamboan ima di na mangkalashon di bagasan tingki on. Holan i do na boi tarpasahat hami tu Tuhan. Tangiang do na boi tarpasahat hami tu Tuhan, nang songon i tarlumobi ma tu nantulang, nang songon i tu laenami. Tulanghon hian ma abang penasehat di STM nami na 16 KK. Jadi molo tung songon on pe di haroro nami nantulang dohot laengku nang songon i suhut paranak dohot suhut parboru, hata ni na matua na mandokkon, eme sitambatua do parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, saluhutna ma hita diparorot. Ima tutu.